Agora eu co enlace, vale? D de señorita. Que guapa estás, señorita. Adiós, señoritas. Chao. E marchou feliz pa súa casa co seu laciño. E mirouse no espello. Onde me poñerei o lazo? Onde me poñerei o lazo? A ver na cabeciña. Más alto. Más alto. No, na cabeza no. No, no, que me queda moi grande. A ver no cuello. No, non me gusta. A ver na cintura. No, que parece un regalo. A ver no rabiño. Sí, no rabiño gústame moito. Cal é o libro? A ver, baixemos. Que basta esta zanahoria? Que basta esta zanahoria? Bos días, señoras e señores. Oh, que ratiña máis fermosa. Rata, ratiña, tú queres ser fermosa, queres casar comigo? Ui, ui, ui. Primeiro quero ir ao bosque teu. Non, non me gusta, vaite, vaite. Hermosa, sí, pero ben presumida. Hermosa, sí, pero. Quero un tarro de mel pa comelo. Bos días, señores e señoras. Buenos días. Oh, que ratiña máis fermosa. Rata, ratiña, tú que eres tan fermosa. Queres casarte comigo? Ui, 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 primeiro quero ir ao bosque tes. Non, non me gusta, vaite, vaite. Fermosa, sí, pero que presumida. Tío, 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 tío. Quero miguillas de pan, quero miguillas de pan. Bos días, señores e señoras. Oh, que ratiña máis fermosa. Rata, ratiña, tú que eres tan fermosa, queres casar comigo? Ui, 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 primeiro quero ir ao bosque tes. Pío, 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 pío. Non, non me gusta, vaite, vaite. Fermosa, sí, pero que presumida. Arriba dormilos. Bo día, señores. Oh, que ratiña máis fermosa, rata, ratiña. Queres casar comigo? Ui, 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 primeiro que voz que tes. Cuac, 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 cuac. Non me gusta, vaite, vaite. Oh, fermosa, sí, pero que presumida. I. Encántame a erva fresca e. Bos días, señoras e señoras. Oh, que ratiña máis fermosa, rata, ratiña. Eres máis fermosa, queres casar comigo? Ui, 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 primeiro querida voz que tes. I. Non, non me gusta, vaite, vaite. Fermosa, sí, pero que presumida. Encántame a erva fresca e leite de mi mamá. Bos días, señores e señoras. Oh, que ratiña máis fermosa, que ratiña, que tan fermosa, queres casar comigo? Ui, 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 primeiro querida voz que tes. Bé, bé. Non me gusta, vaite, vaite. Fermosa, sí, pero que presumida. Guau, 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 guau. Buenos días, señoras e señores. Oh, que ratiña tan fermosa. Rata, ratiña, tú que eres tan fermosa, queres casar comigo? Ui, ui, ui. Primeiro quero ir a oír a voz que tes. Guau, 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 guau. Non, non me gusta, vaite, vaite. Fermosa, sí, pero que presumida. Miau, miau. Bos días, señores e señoras. Oh, que rata tan rebonita como unha sardiniña. Tan hermosa como unha mariposa. Tan bela como unha estrela. Tan rica como un frita. Ratiña da miña vida que me rompes o corazón. Queres casar comigo? Ui, ui, ui primeiro quero ir a voz que tes. Miau, miau, sí. Ahora terceiro que E así é como don Gato e doña Ratiña prepararon pa casar. Foron ver ao xuiz para que os casara e invitaron a todos á súa boda. Vamos, vamos. Había aquí dos viños. Sí, ah. Ui. É claro, tamén. Reunímonos aquí pa celebrar a boda de don Gato e doña Ratiña, aunque pareza mentira, un gato cunha ratiña. Hai que ver. Bueno, continuemos. Señor don Gato, queres por esposa a doña Ratiña? Sí, quero. Señora Ratiña, queres por esposa a don Gato? Sí. Bueno, pola autoridade que teñen este pobo, declárovos marido e muller. Bueno, gato e ratiña, bueno, ratiña, bueno. Sexades felices. ¡Viva los novios!